Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Кӱлӱк тоғысха кӧс чир-суғҷыларыбыстың кӧзідіглерібіс пастыра таныстырчабыс. Пӱӱнгі матырыбыс Вера Семёновна Сагалакова. Аның чуртазы ой полбаан. Кічігде ӧкіс халған кізі тоғыс чолын 12 частығдаң пастаан. Тіспен істеніп, махтағда ла чӧрген, аал хонин тилідеріне уғаа кӧп кӱс салған. Пастап тоғынғам Абазинский совхозта, име, дояркамаң тоғынғам. И ещё имеде тоғынғам анаң. Абаканда тоғынғам, пимокатный фабрикада тоғынғам. Анда передовой, самый первый тоже полғам. Анаң пу имеде тоғынғам, проводница полып тоғынғам ещё. Чиит туста. Анаң Ашан алнына кӧс киліп, телятница полып тоғынғам. Мин кічіг пузоларда тоғынчам, ол иҷезінең сразу нимес че. Вот аны надо имнирге кирек, ағырыпса. Пір пузоға пу лекарство парча, пірсінге пу парча. Как позым уколларны прай позым итчем. Настойларны прай позым итчем. Пала ещё чоохтап пирер, хайда ағырча. А пузода чоохтабинча, а ол час пузода уғаа сидік тоғынарға. Тоғызы хатығ даа полза, ол час пузоларны 99 процентке хайраллап ӧскіріп алча. Хайдағ даа чидіглері аның ой ла полбааннар. Матап, име, привестер пирҷең. Анаң, име, Сунчугашев Михаил Карлович иди тіпче. Мин, тіпче, сағаа, тіпче, фермада, тіпче, памятник турғыс салам, тіпче. Сірерге палаларың полысчаң ма? Но, полысчаңнар. Ибде хозяйство же тутчабыс, хайда даа улуғ. А иди мин хайди тоғынмалачыхсың. Ол артыхтарның артыхтарының санында полҷаң. Ағаа чоннаң кӧп тоғыс апарарға килісчең. Піди врачтар килзе, практика итчезе, ол, име, ӱгреніп алып килзелер. Сыбыра позым ӱгретчем. Олар только по, име, книга мыңна, а ойнарға практика пірдеме итпеҷеңнер. Внутривенно позым ох итчем пузоларға таң ағырыбысхан. Только диплом чох полған минің. Вера Семёновна ідӧк тиксі союзха пызо ӧскіріп сабланған. Чахсы тоғынчатхан ӱчӱн ол аарластығ сыйыхтарға пір ле хати турыспаан. Аарластығ пічіктерін санап тооспассың даа. Совет тузында тиксі союзта социалистическай марығларда сыбыра маңнаныстығ чидіглерге читчең. Сағам аның кӧксін кӧп медальлар чазапчалар. ВДНХ-зар, Москвазар чахсы тоғынчатхан ӱчӱн пір ле хати чӧрбеен, ідӧк ВДНХ-ның медальларынаң таныхтатхан. Депутат полғам, районный полғам и, име, Ашанда сельский, име дее полғам, нинҷе дее хати сыбыра. Име, депутатка полғам, прай. Пісті анда даа маттап сӱрҷеңнер. Тоғыста надо маңнанарға кирек. И ол депутат тоғызында надо маңнанарға кирек, прай мына идерге кирек. Анаң пасха ибдегі тоғыста хайди сірер маң тустапчазар, кем сірерге хабасчаң? Ну, ол времяда, иди харбасчаң времяда палалар ӱгренгеннер. Олар прай полысчаңнар мағаа. Ол хаҷан парҷаң прай от тарт салҷаң, опилка тазып салҷаң, и клеткалар ардыҷаңнар, сыбыра полысчаңнар. А мин анда тоғынып маңнанчам, анаң ибде хозяйство улуғ тутчабыс сыбыра. Пис пала, а пір оол. А олар сірернең хада чуртапчалар ба? А олар городта чуртапча хыстар. А оолғым хада чуртапча. Пархаларым минің ханҷа, уже сигіс. Вера Семёновна паза Георгий Кириллович Сагалаковтар тоғысха кӱс иріпче, аалдағы чонға кӧзідім полып чуртааннар. Апсаа саблығ хырыҷы хазна чахығларын сыбыра толдырып, Істеніс сабланызы орденнең 1973 чылда сыйыхтатхан. Хайда даа тоғысха име полҷаң. А піс, име, иирде ле тоғасчабыс орайда. Иртен ол тоғысха парча, анаң иртен мин тоғысха парыбысчабыс. Иди ле, име, чуртаабыс. Анаң хаҷан ікі пизібіс пенсия сых парғанда пір чыл, хада чуртаабыс, кӱннің сай ибдебіс хада, кӱннің сай. Анаң ол тіпче. А ол мині кӧрбеҷең, хайди ибдегі иділче, хайди полча, анаң мині дее тіпче. Йо, Вера, тіпче. Хайдағ, тіпче, син айлығ кӱстіг ипчі полғазың. Аалда чуртапчатхан кізінің иб аразындағы хайынчағы пірдее тоозылбинча. Вера Семёновна сымдых кізі, тынағда даа полза, ибде ле одырбин, орындағы культура чуртазында ӧткін араласча. Ол ветераннарның хорына чӧрче. Хайдағ чылдаң сығара сірер анда араласхазар? Хаҷан минің апсағым ӱрел парған соонаң. Уже 9 чыл мин уже име парим, чӧр парим. Шырода полғабыс. Анаң, это, Асхыссар вообще ханҷа хати име чӧргебіс. Ещё пу Бейске име тоже полғабыс. Но чӧрче, ал чӧрче Зинаида Самойловна пісті всегда салбинча, чӧрчебіс тапахтарзар. Ирткен тустарға чайаачы устарнаң кӧп чорыхтар республиканың аалларынҷа паза городтарынҷа полғаннар. Аймах синде иртірілчеткен марығларда сыбыра аралазып, чиңістерге турысханнар паза ам даа турысчалар. А іди аар-пеер чӧрерге кӱскенминчезер? А хайди тигі чарир. Аар-пеер піди чонмаң хада чӧрзең, чӱрегің, име, алғыпчаң кӧдӱ піди, име, ибде хайдағ даа тоғыс идіп ал, и то майыхпинчазың. Пірдее майыхпинчазың, майых. Мин ам клубсар піди кір килзем, минің піди прай, име, майыхханым піди прай тӱс парча, име. Анда мин тынанчам, пар ползам, прай чӱрегімнең тынанчам. Майыхханым даа ирт парча, име, клубсар парзам. А ноға андағ, пілбинчем позым даа. Мин мында сватьямаң хада чӧрчем, килін дее чӧрчебіс. Прай чирге хада чӧрчебіс. Тынанарға тоже хада пар килчебіс. Ашан аалында мин 45 чыл чуртап салдым уже. А килгем мин Таштып районының Чыланнығ аалынаң. Чайаачы кӧңніліг кізі сарнирға паза тахпахтирға тың хынча. Позының паза туған-чағыннарының тахпахтарын толдырча. Харғапчах полған. Чамызы апсағас 1 метрлі полтыр. Чахсы сарнаҷаң тахпахтар, я. Но, а ол тахпахты даа, ол хайдағ име тахпахты сарнаан, папа мағаа чоохтап пирген. Айаным, аян, аян, ай, тидір, аралыр пазой, аян, ай, тидір. Пайох Котнахтың хыралары чалбах чазыда чайылып турча. Аймах чоннарны иптеп, тоғындырып парча Котнахты. Иди сарнатчаң полтыр. Улуғ абам аны 1 метр итіп кізілер кӱлҷең полтырлар. Син 1 метр, палаларың чарым метр тӧреер. Иди. Анаң ол абам Паргаяковтар хыстар алтыр. Пӧзік чоны. Анаң ооллары анаң пӧзік тӧрепчетпес піс. Анаң 1 метрнең 2 метр оларды тӧредіп, ӧскіріп салдым. 1 метрі чарымда ползар, минің алтыма тӧстер. Вера Семёновна істеніс ветераны, аалдағы ветераннар чӧбінде илееде чыллар чииттерні, аал чуртағҷыларын хазых чуртасха тартарынҷа улуғ тоғыс апарча. Оларнаң айғасчам. Кир дее ползам, хада ла чӧрчем. Чӱрегім кирбинче, чиит ле поларзар килче. Вера Николаевна Карачакованың тоғыстары Алушта городтағы, Крымдағы хоосчылар кӧзідіглерінде полған на сай араласчалар. Аның хоостарын Ағбанда, СНГ хазналарында, Америкада, Францияда кӧрерге чарир. Вера Карачакованың кибелістер чыындызы «Пульс Менгира» тіп адалча. Чайаачы кізі позының сарыннарының дискін сығарыбысхан, пос кӧңнінең сарын салчатхан устарның фестивальларында полған на сай араласча, сыйыхтығ орыннарға турысча. Алиса пела серенаду на вершине высокой горы. Когда же утро наступало, взлетала в небо со скалы. Где же это видано, чтобы пела орлица на семи ветрах? Мелодия лилась по круге, купаясь в огненных лучах. Никто не мог исполнить серенаду, она пелась на былинном языке. Орлы не летают в одной стае, они летают в небе на заре. Ырлапча Вера Карачакова. «Харах хустың ыры». Сӧстері, кӧӧ позыни. Пела, плясала горная птица, радуя бессмертие зари. Рассекала крыльями орлица чёрные тучи от земли. Вера Николаевна Карачакова пӧзік устығ хоосчы. Хызылчардағы Суриковтың адынаң хоосчылар училищезінде ӱгренген, соонаң Симферопольдағы андағох училищені тоосхан. Анаң Львовтағы полиграфический институтта ӱгредіг алған. Вера Николаевна Карачакованың тоғыстары хоосчылар кӧзідіглерінде полған на сай араласчалар. Аның хоостарын Ағбанда, СНГ хазналарында, Америкада, Финляндияда кӧрерге чарир. Вера Карачакованың кибелістер чыындызы «Пульс Менгира» тіп адалча. Чайаачы кізі позының сарыннарының дискін сығарыбысхан, пос кӧңнінең сарын салчатхан устарның фестивальларында полған на сай араласча, сыйыхтығ орыннарға турысча. Мин Асхыста школаны тоосхам. Минің пабам Карачаков Николай Андреевич, ол тоғысхан Асхыста, бухгалтердең тоғысхан. А минің іҷем пис паланы ӧскірген. Хара талай хыринда чуртапчам. Пенсияға парыбысхам и хоостапчам, кӧп хоосчыны хоостапчам. Мин хоостапчам картиналарны, кибелістер тіп пасчам, сарнапчам. Аннаңар мин позым хоостапчам. Позымны, аны тоже позым пасчам. Аннаңар пасчам, пу кибірлерді пасчам, анаң ещё ырлапчам. Кізілер постары кибелісчілер, постары ла сарнапчалар, но хоосты ещё пірдее кізі хоостабинча, позының ырларына. Хакас тілінең пасхам пу ырлаҷы «Абалар». «Абалар», аннаңар пу картинада абалар, хакасскайлар абаларлары. Пу картина ырлапчам. А пу картина тоже ырлапча. А пу картина, пу кічікті тоже ырлапчатхан картина. А пу картина тоже ырлапчатхан картина. А пу картина аба тоже ырлапча. Пурун сарын пасчазар, алай хоостапчазар? Мин, алай пір саңай ба? Хада. Хада? Хада, да. Ырлапчам, и сразу хоостап кірчем. Аннаңар ани хайдағ-да, хайдағ ырлапчазың, андох тема, хоосчаң картиназы андағ ползын. Аннаңар мин пу хайдағ-да много кӧрчеткен, кӧргем выставкалар полғаннар. Алуштада, Симферопольда. Вера Карачакова чииттӧк Хырымзар парыбысхан, че тӧреен чирінең палғалыс хаҷан даа ӱспеен. Удаа даа полбаза, кил парҷаң. Халғанҷызын ибде 20 чыл мының алнында пол парыбысхан. Пеер киліп ӱр нимес Хакас драма театрында ӧӧн хоосчы полып тоғынған. Че нандыра Крымзар парыбызарға киліскен. Нинҷе аның сарыннары пар, прайзы пістің чирдеңер. Хакас чирін кӧп кізі чир ӱстӱндегі ызых чирлернің пірсі тіп санапчалар. Мында чуртапчатхан кізілер хай-хай кӧп нимені пілчелер, полар киректерні азынадох сизінчелер тіп пасчалар. Пістің ӧбекелерібіс чир пӱдізіне, тигірдең палғалысха, чуртасха саңай пасха кӧрҷең полтырлар. Тӧллерде чыыл парған піліс чииттерге хайди даа пирілҷең. Пӱӱнгі кӱнде ол ораххы тустаң пу кӱнге пістің чуртасха киліп, пурунғыларыбыстың сағыс кӧгізін чайапча позының кибелістерінде, сарыннарында, хоостарында Вера Карачакова. Аймах чон алнында Вера Карачакова пістің чирдеңер, чоныбыстаңар, чирібісті муңарлапчалар тур париған тас обаалардаңар чоохтапча. Халғанҷы туста обааларнаң кӱс кил сыхты, тіпче чайаачы ус. Оттар ырлапчалар, аба-тастар ырлапчалар, таалар ырлапчалар. Оларның позының ырлары тоже пар. А пірее ырды сірер пас алғазар ба? А мин пасхам тадар тілінең пір сама ырны, ол сағынчам, обалар, обалар сағынча, да. Вот. Мындағ сама амох читірзерім. Обаларның суулазын чазыда ис турчам, олар іди кӧгеленізіп, оңдайларынға кір парчам. Халубай-халутай, читі хатығ чӱгӱрді, алтын арығ сарназа, тағлар ӱстӱ чайхалды. Ээленгеннең пӱріспай, уяларын хадарча, хабарланған харағай чарых тусха сабланча. Халубайның ах тазы пӧзік тигей пол турча, ӱннең яңалар сабланча, аба-тастар сууласча. Тасхыл ӱстӱнзер сых парзам, тағлар ырын сарынчам. Ах чазыны кӧр парзам, хусхаҷах чіли учухчам. Хакас тілінең сарыннар пазып, ыраххы чирлерді толдырча, кӧрігҷілерні позының таңнастығ сарыннарынаң хайхатча Вера Карачакова. Хайди санапча Вера Карачакова, тас обаалардағы танығлар ыраххы тустарда чуртаан чоннарның піске артысхан пілістері, чир пӱдізінеңер, хан тигірдеңер, кӱн чарыхтың кӱзінеңер. Ол тастар пурунғы чонға чир-чайааннаң палғалыс тударға, анаң кӱс аларға, чирнің, обааларның ӱнін истерге полысчаң полтырлар. Сарнапчам, чтобы кізілер позының пабаларын пілзіннер, да, позының чирін пілзіннер. Аннаңар, аның оңдайнаң минің даже медитативный ырым полып сибіреде. Дух, или как это, мині кӧрісче, кӧрісче, кӧрісче. Аннаңар анда иди сарнапчам. Прай пасха, пасха, пасха сарнапчам. Андағ сірерге хайдағ-да постарыңардаң хайди-да кӱс кірчеткенін сизінчезер? Я, я, я. Ол мині апарча, мині адарча мині. Аннаңар мин ағаа искем, аннаңар талар ӱстӱнең чӧр парчам. Чӧр парчам, аннаңар олар мағаа чоохтапчалар, хайди надо сарнирға. Так, кізілері. Так. Так, кізілері піс. Так, да, олар чоохтапчалар, хайди сарнирға надо. А мин хайдағ-да сарнаҷаң, сама минің сарыным пу полча, пу кии, пу, сейчас, пу орлица. Ол орлица хайдағ-да минің апарча хайдағ-да. Аның худы мині хайдағ-да апарча. Кізінің тілінең андағ ниме дее чоохтап полбинчабыс. Пу аба тастар тоже чоохтап полбинчалар, а мин тоже могу чоохтап полбинчам, потому что ол тигірнің тілі, тигірнің тілі. А тигірнің тілі пу обычный кізі пілбес. Вот аннаңар ағаа чоохтап полбинғам, что мин аны искем пу чирде. Аннаңар пу рассказ называется «Почему молчат менгеры?» Перекликается. Тигірнің сағызы не кізінің сағызы полча. Вот андағ пу Союз писательда ол повесть оларға пиргем. Может быть, они примут. Вера Николаевна позын ырлапчатхан обаа тіп адапча. Кӧріңер, хайди чайаачы сағыстығ кізі пу омааға килістіре тонанчых. Пу кибірліг кип-азахты Вера Николаевна прай позы сағынып алған, тігіп алған. Піди тонан салзам, тіпче ол, мин тас обаанаң пірік парчам, паза оларның сарыннарын истіп толдырчам. Вера Карачакованың чайаачызының пірдеезіне тӧӧй нимес сари, ол позының хоостарына сарыннар пас салча. Алай сарыннар сағынып, ол сарыннарны хоостап салча. «Ат ӧӧрлеені». Пу сарынға Вера Карачакова мындағ хоосты чайап салған. Ах аттың худы ӧӧркі чайаанзар учухча. Взвесью Водолея, при силе воды живой, вечного паренья. А пістің пис кізі хайдағ-да чӧрчебіс, а мин позымның бубен пар. Мин, я, пар, хада халғам. Аннаңар мин чоохтасчам оттаң, чоохтасчам тигірдең, чоохтасчам тағара тайлығынаң. Азапчам оттаң. Вот, минің андары Горбежекова Люда Москвадаң килзе, андары. Ол айран килген мағаа. Аннаңар отты айраннаң азапчам, азапчам да. Аннаңар даа чоохтапчам, хайдағ-да чоохтапчам да. Ол хайдағ-да кӧпче да. Аннаңар минің кізілерім, хазах кізілер да, олар тоже ам азапчалар отты. Сексек итчелер. Кӧр полар минің сексек итчелер да. Хайди азапча отты, тағларды, чирді, суғды, кӱнді. Прямо такое ощущение, олар килділер. Пістің хада одырчалар. Аннаңар мин Крымда хайдағ-да ызырынчам пу стихия. Стихия отты, чирді, тигірді, кӱнні. Аннаңар мин хайдағ-да оларны улуғлапчам. Крымда. Вот, пірее кізілер хайдағ-да, надо, чтобы кізілер оларны улуғ итчеңнер, да, улуғҷаңнар, да. Аннаңар Крымда пу хакасский обычайларны анда итчем. Хакасияның андар чоохтапчам, хайдағ-да Крымда. Аннаңар пілчелер пірее кізілер. Мин айланчам чӧрчем там Крымның тағларынаң, пу Хакасияның тағларынаң и Хакасияның тастарынаң. Минің хада олар полчалар. Аннаңар минің картина «Муза», тағлары Крымның, аба, Аюдағ тағлары, и пу сама абалары Хакасияның хада полчалар. Аннаңар минің чӱрегім хада полча. Вот, анда вот чуртас полча минің Крымда. Аннаңар мин ундутпинчам позымның чирімнің андар, аның тема полған, минің сағынчам, что хайдағ-да кирек пу чылда, пу векте Хакасия, кізілер аны откроет, больше пілерлер Хакасияның андар, андағ чол парча. Вера Карачакованы Хакасиядағы хамнар тың аарлапчалар. Ол сыннаң даа тағ-суғ, чир ээлерінің ӱнін исче. Аның сарыннары, кибелістері пастыра пістің ӧӧркі чайааннарыбыс чонға сағыстарын читірчеткен осхас. 40 чыл Хырым чирінде чуртап парир хакас кізізі Вера Николаевна Карачакова. Мині ибзер хығырдылар обаалар, тіпче ол. Пістің чирдегі кӧзеелер чирнең хада пір туста чайалғаннар. Оларны хайраллирға, турған орныларынзар айландырарға кирек. Тас обааларның тірілчеткен кӱзін сизінчем. Мин оларның ӱннерін исчем, сарыннарын сірерге читірчем. Анзы минің чуртазымның ӧӧн пӧгіні. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.